kev ntseeg ruaj. Ces cov ntseeg nrog kuv nthuav Vajtswv txoj lus nyob tom phau ntawv Henplais tshooj 11 nqe 7 ua ke. Henplais tshooj 11 nqe 7. Vajtswv txoj lus nyob tom Henplais tshooj 11 nqe 7 nws tau hais li no: Twb yog vim Nau-es ntseeg, Nau-es thiaj mloog Vajtswv lus. Vajtswv qhia rau Nau-es txog tej xwm txheej uas yav tom ntej yuav muaj los Nau-es qhov muag tsis pom. Nau-es thiaj txua ib lub nkoj, Nau-es thiab nws tsev neeg thiaj dim kev ploj kev tuag. Vajtswv ua li ntawd twb yog nws rau txim rau tej neeg uas tsis mloog tsis ntseeg. Vim Nau-es ntseeg, Vajtswv thiaj suav hais tias Nau-es yog tus ncaj ncees. Peb thov Vajtswv. Vajtswv, tag kis no peb ua koj tsaug, peb qhuas koj lub npe uas muaj hwj chim loj kawg nkaus. Vim muaj koj, peb thiaj pom ib hnub tshiab. Vim muaj koj, peb thiaj ua ib tug tib neeg uas ciaj sia txog tag kis no. Los twb yog koj tuav rawv peb txoj sia es peb ua koj tsaug txhua txhua yam. Tag kis no koj cia peb rov qab los so qej so num ntawm peb sab qab tawv, peb los pe hawm kawm mloog Vajtswv ntuj koj txoj lus, txhab ntxiv rau peb sab ntsuj plig uas peb ntseeg koj. Thov Vajtswv ntuj koj lees yuav peb cov me nyuam nyob hauv koj lub xub ntiag. Thov koj zam txim pub rau peb. Thov koj muab koj cov ntshav los ntxuav peb tej kev txhoj kev txhaum, peb tej kev mob kev nkeeg txhua yam tsis zoo. Thov koj ywg roj rau koj cov me nyuam nyob hauv no, cia kom muaj lub siab xyiv fab, yuav kawm yuav mloog tau Vajtswv ntuj koj txoj lus, yuav muaj lub neej ntseeg koj ruaj txuas ntxiv mus rau tom ntej. Peb ua Vajtswv ntuj koj tsaug. Thov Vajtswv ntuj koj saib xyuas kom txhob muaj dab ntxwg nyoog kev phem los thab los zes thiab los phov cov ntseeg, txhob ua rau cov ntseeg tsaug zog, txhob ua rau cov ntseeg nkees, cia kom muaj lub siab khoob lug kawm koj txoj lus, kom paub kev ua neej ntseeg koj txhua hnub es peb ua koj tsaug. Thov koj nrog nraim peb cov ntseeg thiab me nyuam tus kheej thaum pib rau qhov xaus, cia kom mloog koj txoj lus thiab kawm kom raws li koj lub siab nyiam. Peb thiaj tuav Yexus lub npe thov, Amees. Dhau Vajtswv txoj lus peb tau nyeem no tas, peb pom tau hais tias tej tug tib neeg uas cov neeg sau Vajtswv txoj lus lawv muab coj sau rau hauv Vajluskub uas cov neeg txawj ntse thoob ntuj ntiaj teb hais tias yog lus nyiaj lus kub. Yog li ntawd, tsis yog muaj ntau tiam sis lawv kuj tshawb txog tej tug tej tug uas kev ntseeg ruaj kev ntseeg zoo los tso rau hauv Vajtswv txoj lus kom khwv peb cov nyob tiam 21, peb cov nyob tiam yuav kawg no thiaj tau kawm tej tug neeg ntawm lub neej coj los mus rau sab kev ntseeg. Mas dhau qhov ntawd lawm peb pom tau hais tias yus rov los noog yus tus kheej hais tias, yog kuv tus kheej ne kuv ntseeg Vajtswv kuv yuav ntseeg li cas? Kuv yuav ntseeg li leej twg? Vajtswv los kuv ntsia tsis pom, kuv tes kov tsis tau, kuv qhov muag saib tsis pom. Yog no kuv yuav ua li cas rau ntawm kuv txoj kev ntseeg? Vajtswv thiaj qhia tshwm tej tus neeg los rau peb xyaum nws qee tus lub neej uas ntseeg Vajtswv thaum nws ua neej nyob ntiaj teb no. Qhov thib ib tag kis no, kev ntseeg ruaj yog peb ntseeg li uas Nau-es ntseeg. Kev ntseeg ruaj yog peb ntseeg li uas Nau-es ntseeg. Peb pom tau muaj ib zaug Vajtswv tau hais kom Nau-es txua ib lub nkoj. Hais kom Nau-es txua ib lub nkoj mas nws hnov nyuaj kawg nkaus rau ntawm Nau-es tus kheej. Thaum Vajtswv ceeb toom, Vajtswv qhia rau nws, Vajtswv cob dej num rau nws lawm mas nws nyuaj kawg nkaus qhov uas Vajtswv kom txua nkoj. Vim rau qhov txua nkoj mas yuav tsum yog txua pem roob siab, mas qhov nws nyuaj kawg nkaus yog vim rau qhov ncua kev nram ntug hiav txwv mus rau pem roob mas yuav tsum yog 100 tawm kilomev lossis 100 tawm nram zeb tiag. Mas nws nyuaj qhov ua li cas txua tau lub nkoj lawm thiaj li yuav cab mus nkaum tog hiav txwv. Qhov ntawd nws nyuaj heev, tiam sis Vajtswv hais lawm, nws tsis thim Vajtswv cov lus, nws tsis tso Vajtswv cov lus tseg, nws tau haum nroov thiab nws ua raws li Vajtswv txoj lus, mloog thiab nws ua hauj lwm li Vajtswv txoj lus hais. Peb pom tau yog tus neeg uas kev ntseeg ruaj xwb nws thiaj yuav ua tau raws li Vajtswv txoj lus tau qhia los ntawd. Peb pom tau nws txoj kev ntseeg yog qhov uas tsis tso Vajtswv cov lus tseg, yog kev ntseeg ruaj. Dhau qhov ntawd lawm, muaj ib zaug Vajtswv tshaj xo txog qhov uas dej yuav los nyab ntiaj teb, tshaj xo txog qhov uas yuav muaj nag los nyab ntiaj teb mas Nau-es kuj nyuaj kawg nkaus, vim rau qhov nws ua neej nyob laus nkoos twb tsis tau pom ib kob nag los saum ntuj qhov twg rau ntiaj teb, tiam sis ua cas Vajtswv yuav hais ib qho txawv kawg nkaus yuav muaj nag los rau ntiaj teb tej nyab. Vim rau qhov ntu neej uas yog Nau-es ua neej ntawd nws tsis tau muaj nag los, tsuas yog qoob loo zoo yog ntsu lw hauv nruab tiv txwv tuaj, tej qoob tej loo thiaj zoo xwb, nws tsis tau pom ib kob nag ntawm nws qhov muag sab nraud. Es nws nyuaj kawg nkaus ua cas Vajtswv hais txog tej zaj xwm. Txawm li ntawd los Vajtswv hais lawm nws ntseeg thiab ua raws, lub siab xav ntsoov tias Vajtswv hais lawm yuav muaj, nws ua tej hauj lwm uas Vajtswv hais. Peb pom tau kev ntseeg ruaj, tuav kev ntseeg zoo, nws thiaj li ua raws li Vajtswv txoj lus tau kev tseg rau nws. Dhau qhov ntawd lawm, peb kuj pom muaj ib zaug Vajtswv kuj hais rau Nau-es kom xwv nws maj mam yuav cab tej tsiaj ib yam ib nkawg mus rau hauv lub nkoj yog tias txua tau lub nkoj lawm. Ib yam ib nkawg mus rau hauv, kom xwv yog txog caij nyoog dej nyab los kom xwv tau ib yam ib nkawg mus rau hauv kom xwv muaj txaus nkawm thiaj yuav tau siv, nws thiaj yuav tau muaj mus los tom ntej tom qab dej nyab ntawd. Yog nws ib leeg ua xwb los nws yeej ua lawv nraim li Vajtswv txoj lus hais. Peb pom tau kev ntseeg ruaj xwb tau. Dhau qhov ntawd lawm, nws kom Nau-es mus txiav ntoo kub twm los txua lub nkoj, tsis pub lwm yam ntoo phom lwm yam ntoo txawv ntoo kub twm los txua lub nkoj. Kuj nyuaj kawg qhov ib lub nkoj mas yog yuav ib yam ntoo xwb mas kuj nyuaj kawg. Tiam sis ua ib siab ua lawv li Vajtswv hais, nrhiav ntoo kub twm. Tsis yog nrhiav ntoo kub twm los kom txua lub nkoj xwb, tseem muaj qhov ntev qhov luv, qhov dav qhov siab thiab pawg tsawg tshooj nyob rau hauv. Nws tseem hais kom xwv Nau-es txua qhov uas ntev mas yuav tsum kom txaus 30 tshim, qhov uas dav mas yuav tsum kom txaus 50 tshim, qhov siab yuav tsum kom 30 tshim, thiab yuav tsum muaj peb tshooj nyob rau hauv thiaj tau siv li Vajtswv lub siab nyiam. Nyuaj kawg nkaus tej txoj hauj lwm no yog tej txoj hauj lwm uas hnyav thiab tsis muaj tib neeg coob, txawm yuav muaj neeg los tsis muaj tus yuav nrog ua. Tiam sis Nau-es tsis thim lus, nws yeej ua lawv li Vajtswv hais, txog thaum kawg kuj tau li Vajtswv tau hais. Peb pom yog kev ntseeg qhov xwb, kev ntseeg ruaj xwb, thiab ntseeg thiab mloog Vajtswv cov lus, ntseeg thiab ua hauj lwm, nws thiaj ua tau rau Vajtswv. Dhau qhov ntawd, peb kuj pom muaj ib zaug Vajtswv hais rau Nau-es kom xwv pab tej khoom noj khoom haus kom xwv txaus noj ib xyoos, yim leej neeg noj thiab tej tsiaj noj nyob hauv lub nkoj. maj mam npaj, maj mam ev ris tej ntawd coj mus tu rau hauv lub nkoj ua lawv raws Vajtswv hais. Yog tus neeg kev ntseeg ruaj xwb thiaj ua tej hauj lwm uas Vajtswv hais, peb pom tau li ntawd. Dhau qhov ntawd ntxiv lawm, peb kuj pom tau hais tias thaum uas 100 xyoo uas Nau-es txuas lub nkoj ntawd los, mas Vajtswv tsis sab laj dab tsi rau nws lawm. Vajtswv tsis hais lus dab tsi rau nws lawm, tsis los kawm Vajtswv qhov lus ib qho, tsis los nrog Vajtswv tham ib lo lus. Tiam sis peb pom tus tuav kev ntseeg ruaj, pom tus tuav kev ntseeg zoo, tsis tso Vajtswv tseg, peb pom tau li ntawd. Yog li ntawd, peb kuj pom muaj ib zaug, peb pom tias qhov xaus kawg nkaus Nau-es qhia txoj moo zoo, hais txog dej nyab ntiaj teb rau neeg ntiaj teb npaum li toj siab rau chaw qis, puav leej hnov, tiam sis tsis muaj ib tug luaj nti luaj rau los ntseeg, tsis muaj ib yim twg los mus ntseeg, tsis muaj ib tug twg los mus ntseeg. Nws twb tsis thim Vajtswv cov lus, nws twb tsis qaug zog tias yog neeg ntiaj teb tsis ntseeg no nws yuav coj nws tsev neeg mus ua li neeg ntiaj teb, yog tsis ntseeg nws yeej tsis ua. Nws tuav kev ntseeg ruaj, nws tsev neeg txawm tau. Peb pom qhov thib ib uas yog nws txoj kev ntseeg. Yog no mas peb mloog peb tus kheej hais tias peb yuav ntseeg li leej twg, peb kev ntseeg yuav ruaj peb ntseeg li kev ntseeg. Ib tsoom sawv daws, qhov thib ob, kev ntseeg ruaj yog peb ntseeg li Daniyees thiab Daniyees peb tug phooj ywg. Peb ntseeg li uas Daniyees thiab Daniyees peb tug phooj ywg. Peb pom tau xyoo 1000 lossis xyoo 505 ua ntej uas Yexus tsis tau los yug, vaj ntxwv tau tuaj muab lossis tuaj ntaus lub teb chaws Yudas uas yog lub tuam tsev nroog Yeluxalees tawg puas tsuaj. Lawv tau qhuab yuam ib txhia tub hluas yuav ntes mus rau tim teb chaws Npanpiloos sab hnub tuaj. Ntawd yog muaj Daniyees thiab nws peb tug phooj ywg uas lawv raug yuam lossis ntes rau teb chaws tid. Luag yuav xaiv cov uas noob nom noob tswv, cov neeg txawj neeg ntse, cov neeg muaj tswv yim kom txwv mus kawm tau tej ntaub tej ntawv, kawm tau kev tau cai, xaiv mus rau tim teb chaws Npanpiloos. Peb pom tau mus txog tim teb chaws Npanpiloos, qhov ib mas lawv hais tias mus txog tid cov tub hluas ntawd yuav tsum noj Vajtswv, noj vaj ntxwv tej zaub mov, haus vaj ntxwv tej dej cawv txiv hmab. Tiam sis lawv paub hais tias ua li ntawd lawv lub cev tsis huv lawm, lawv yog tus ntseeg Vajtswv lawm, ces lawv yeej tsis ua li. Luag yuam tiam sis lawv, thov nej sim peb 10 hnub, saib peb txawv cov neeg uas noj vaj ntxwv tej zaub mov thiab lawv thiab peb txawv. Sim 10 hnub ua ciav lawv ib ce mos nyoos thiab lawv muaj zog sim, lawv khov kho, lawv txawj ntse lus tuaj. Peb pom yog neeg kev ntseeg khov xwb thiaj li yuav ua tau tej uas neeg txawj ntse qhuab yuam los tsis ua li neeg txawj ntse ua, tsis ua li neeg ntiaj teb ua. Dhau qhov ntawd, peb pom tau tias Daniel yuav cog lus tias 30 hnub saum no mas tsis pub ib tug twg pe hawm ib tug neeg twg thiab ib tug vaj tswv twg ib tug neeg qhov twg. Lawv saib ntsoov Daniel ib hnub nws tsis pe hawm tus vaj tswv peb zaug. Yuav cog lus ua ntej tias yog leej twg tsis pe luag tus vaj ntxwv pe lwm tus, yuav muab pov rau qhov tsav ntxhuav. Tab sis Daniel tsis pe, lossis Daniel tsis ntseeg leej twg, nws ntseeg nws tus Vajtswv, lawv txawm muab nws mus pov rau, hlau rov qab los, thaum tawm rov qab los, twb tsis tos qhov twg. Yog li no, peb paub hais tias twb yog vim ntseeg Vajtswv zoo, ntseeg Vajtswv ruaj, Vajtswv hais rau nws, ces tus neeg no yog kev ntseeg ruaj. Ib zaug ntxiv thiab, luag cog lus rau nws peb tus phooj ywg hais tias, txog caij txog nyoog neeg sawv daws tuaj txhij tuaj txhua lawm, nyob nram tiaj nrag Npanpiloos, thaum tshuab raj tshuab cub, sawv daws cia li txhos caug hauv pem teb pe lawv tus hmo. Tiam sis lawv peb kwv tij uas yog peb tus phooj ywg, lawv yeej tsis pe. Yog lus ntej tias yog leej twg tsis pe yuav muab pov rau cub tawg. Thaum ntawd lawv ntxiv tawm ib tug tawg los cig ib nyuag hlob zog, txib tub rog ntes lawv mus pov. Lawv tsis ua li cas, tiam sis cov tub rog ntes lawv mus pov rau cub tawg, lawv kub hnyiab tuag tas thiab. Peb pom tau tias neeg muaj kev ntseeg, neeg kev ntseeg ruaj xwb thiaj li kov yeej tej no. Neeg muaj kev ntseeg xwb, Vajtswv saib. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb pom tag kis no qhov thib ib, nco ntsoov los tshawb peb tus kheej tias kuv yuav ntseeg li cas, ntseeg li Nau-es. Kuv yuav ntseeg li cas, ntseeg li Daniyees thiab. Thov Vajtswv pab peb cov ntseeg txhua tus kom peb mob siab ntseeg Vajtswv kom ruaj kom, ntseeg Vajtswv mas coob tus ntseeg, feem coob ntseeg tiam sis cov neeg ntseeg ruaj khov, cov ntawd mas muaj tsaug. Yog no Vajtswv xav kom peb ntseeg Vajtswv yuav tsum yog ntseeg ruaj khov, tsum txhob yog ntseeg los ntawm lub suab lub npe, ntseeg qau lub de, ntseeg muag muaj me. Vajtswv tsis xav kom peb, xav kom peb ntseeg Vajtswv khov, ua lawv li Vajtswv. Ib tsoom kwv tij sawv daws, peb kev ntseeg Vajtswv peb ntseeg ntsia tsis pom, peb tes kov tsis tau, qhov muag ntsia tsis tau pom ib yam li Vajtswv cov tus hais, ntseeg tus uas peb qhov muag tsis pom. Ib yam li Nau-es thiab Daniyees cov plaub kwv tij ntawd, lawv kuj ntseeg Vajtswv cov lus xwb lawv kuj tsis tau pom txog tau kawm lawv tau. Hnub no peb ntseeg Vajtswv, peb ntseeg li uas peb mus yuav tej zaub tej mov, tej dej haus tom kiab tom qw, peb yeej ntseeg hais tias luag yeej yuav tsis lom peb, peb yeej yuav tsis tuag, peb cia li yuav los noj los haus. Peb ntseeg Vajtswv, peb ntseeg li uas tus poj niam muaj ib plab me nyuam. Txawm yog nws plab me nyuam ntawd yuav loj npaum li cas los nws yeej yuav yug tau xwb xwb. Nws yeej nrhiav khaub ncaws nrhiav npe huv tib si, tos lawm hais tias yuav tis npe hu li cas lawm ntag. Peb ntseeg Vajtswv ntseeg li ntawd na ib tsoom sawv daws. Tsis tas li ntawd xwb, peb ntseeg Vajtswv ntseeg li peb saum dav hlau rau saum nruab ntug. Txawm yog lub dav hlau yuav mus siab npaum li cas saum nruab ntug los, cua daj cua dub yuav ntau yuav loj npaum li cas los thaum txog caij nyoog lawm, nws yuav xa peb rov qab los txog rau hauv caj dav hlau. Peb ntseeg Vajtswv ntseeg li ntawd, peb qhov muag tsis pom, peb tso siab li ntawd, peb yuav tau. Ib tsoom sawv daws, thov Vajtswv pab peb cov txiv tsev niam tsev, tub ntxhais laus hluas, thawj coj niam thawj coj thiab kuv tus kheej, ntawm kuv lub neej los rau kuv tus kheej, peb cov ntseeg txiv tsev, niam tsev, tub ntxhais hluas txhua tus tus kheej. Qhov peb ntseeg Vajtswv, qhov ib peb tuav kev ntseeg kom xwv ruaj hnub Yexus rov qab los kom peb tau txoj sia ib yam li Nau-es dim tej nkag ntiaj teb. Qhov thib ob, peb tuav kev ntseeg ruaj kom hnub Yexus los peb tau txoj sia li Daniyees tau dim hauv qhov tsov ntxhuav los. Qhov thib peb, peb tuav kev ntseeg ruaj kom txog hnub Yexus los peb tau txoj sia li Daniyees peb tus phooj ywg uas tau dim hauv cub tawg. Nco ntsoov ib tsoom sawv daws, yog kuv thiab koj peb hnov Vajtswv txoj lus dhau los ntawm ib tug txiv tsev, dhau los ntawm ib tug thawj coj txwj laug los xwb los peb ntseeg peb yuav tau txoj sia ib txhis. Tswv Yexus hais tom Yauhas tshooj 11 nqe 25 nws hais tias, kuv yog txoj sia, tus uas ntseeg kuv txawm yog nws tuag lawm los nws yuav muaj txoj sia. Peb ntseeg Vajtswv ntseeg los hauv Vajtswv txoj lus, thov Vajtswv foom koob hmoov. Peb mus txog tsev, tag kis no peb kawm tau qhov uas Ib, peb yuav tsum tuav kev ntseeg ruaj li Nau-es. Qhov ob, peb yuav tsum tuav kev ntseeg ruaj li Daniyees thiab Nau-es peb tus phooj ywg. Thaum Mauxes lawv nco ntsoov Henplais tshooj 11 nqe 8, Mauxes 31 tus txiv tsev tuav kev ntseeg ruaj rau hauv peb tsev neeg kom poj niam me nyuam tau tso siab tuav. Mauxes ua ib tug niam tsev ntseeg Vajtswv zoo, ntseeg Vajtswv, kev ntseeg ruaj rau peb tus txiv thiab peb cov me nyuam tau kawm tau nco. Peb rov Mauxes peb ua ib tug neeg ntseeg Vajtswv ruaj khov, uas yog ib tug tub ib tug ntxhais kev ntseeg Vajtswv zoo ruaj khov rau peb niam peb txiv thiab rau Vajtswv tau siv. Thaum peb mus tsev ces peb ua ib tug thawj coj niam thawj coj, txwj laug niam txwj laug, ntseeg Vajtswv ruaj khov rau kom lawv pawg ntseeg tso siab thiab lawv ntseeg hais tias peb yuav coj lawv mus txog Vajtswv lub teb chaws, Tswv Yexus tab tom tu. Thov Vajtswv pab rau peb cov ntseeg txhua tus tag kis no, kuv muab Vajtswv txoj lus hlub rau peb kawm xwb. Peb tham hlub tiam sis peb yuav qhov ntsiab xwb. Qhov ntsiab yog qhov tseem ceeb. Thov Vajtswv nrog nraim cov ntseeg sawv daws, ces tuav kev ntseeg kom ruaj ib yam li Vajtswv txoj lus peb tau kawm. Hnub Yexus rov qab los, Vajtswv yuav muaj txoj kev chim rhuav rau lub ntiaj teb, yuav rau txim hnyav li cas los kuv ntseeg hais tias yog peb tuav kev ntseeg ruaj, nws yuav pab peb dim li thaum pab Nau-es, nws yuav pab peb dim li thaum pab Daniyees thiab pab Daniyees peb tus phooj ywg. Nws cov lus ni nws yeej tsis tso tseg, nws yeej ua lawv ntawm. Yog peb tsis kam ntseeg Vajtswv ruaj, ntseeg tias ntshe yuav tsis tau li Daniyees, tsis tau li Nau-es, tsis tau li Daniyees peb. Thov Vajtswv pab sawv daws kom khaws Vajtswv txoj lus coj mus siv ua lub neej tuav kev ntseeg ruaj mus rau hnub uas Yexus rov qab los. Thov Vajtswv foom sawv daws. Amees.